Бары билэ-көрө сылдьабыт, кэлиҥҥи кэмҥэ Саха сиригэр сэлии муоһун хомуйуу үлүһүйүүтэ барда. Статистика чахчыта көрдөрөрүнэн, аан дойдуга былыргы кыыллар кырамталарын саппаһа 70 быраһыана Саха сиригэр баара биллэр. Маныаха быйылгыттан бу хайысхаҕа тустаах көҥүлү 5 сылга диэри биэрии сорох эргинээччилэргэ илиилэрин сүөрдэ. Хара рынок нөҥүө Саха сирин сэлиитэ Кытайга уонна Европаҕа тахсар. Холобура, көрөргө курдук мин илиибэр бу сэлииттэн оҥоһук сыаната 13 тыһыынча 2 мөһөөх солкуобайга тэҥнэһэр. Оччотугар биир мамонт уҥуоҕуттан төһөлөөх элбэх оҥоһук тахсара буолуой? Дьыала барыстааҕа уот харахха быраҕыллар. Күн бүгүн сир анныгар сытар уҥуохтар хонтуруола суох хостонон экологияҕа сүҥкэн улахан хоромньуну таһаараллар. Маныаха сокуон ситэтэ суоҕа өрөспүүбүлүкэҕэ киириэхтээх нолуогу сарбыйар. Билигин сэлии уҥуоҕун культурнай-научнай сыаннастаах эбийиэк тэҥэ оҥорорго үлэ барар да, хамсааһын билиҥҥи кэм туругунан тахса илик. Тол вот экспертиза боппуруоһа өссө вот быһаарылла илик, наһаа түргэнник оҥоһуллубат боппуруос быһыылаах, потому что федеральнай уонна республиканскай законнары барытын тутуһуохха наада. Ол иһин өссө көрө сылдьаллар органы государственной власти. Ол эрэн билигин чуолаан хоту улуус олохтоохторугар, үлэтэ суох дьоҥҥо бу дьарык аһаан-таҥнан олорорго инникигэ эрэл буолар. Биллэр биричиинэнэн аатын ааттаппат Саха сирин олохтооҕо харчыга кыһайтаран, эмиэ бу долгуҥҥа оҕустаран Хотугу Муустаах муора кытылын булбут. Мин үлэлии сылдьыбытым, үлэтэ ынырык ыарахан этэ, ол гынан кырдьык харчылаах этэ. Харчы бөҕө өлөрөн, квартира, массыына атыылаһан, кредиттарбын сабан, ол кэнтэ араас соччото суох түбэлтэлэр тахсыталаабыттара, ол иһин сэттээх-сэлээннээх буолуо диэммин ол кэнниттэн барбатаҕым. Билигин тохтоотум. Чэпчэки харчы, айылҕаны урусхаллааһын өбүгэ сиэригэр баппатын сэттээҕин дьарыктаммыт дьон эт бэйэлэринэн билбиттэр. Өйдөөбүтэ тохтуур, оттон сокуон күөйбэтин тухары чэпчэки харчыга баҕалаах ахсаана элбии турар. Арай күн бэҕэһээ ылыллыбыт саҥа сокуон туох эрэ хамсааһыны таһаарыан сөп. Ил Түмэн бэҕэһээ саҥа сокуон ылынна. Общественнай экологическай хонтуруол туһунан. Вот. Бу манна сөп түбэһиннэрэннэр билигин бу айылҕа харыстабылын министерствотын иһинэн маны хонтуруоллуурга ити баҕалаах дьону кытыннаран кинилэргэ быраап биэрэн үлэлэтэр кыахтанабыт. Тустаах чинчийии түмүгүнэн өрөспүүбүлүкэ хоту өттүгэр барыллаан ааҕыынан 185 тыһыынча туонна мамонт уҥуоҕа көмүллэ сытар. Саҥа киирбит сокуон чэрчитинэн хостооһуҥҥа уопсастыбаннай кэтэбил олохтонуохтаах. Ол эрэн, хас эмэ сыллар устата олохтоммут хара рынок сокуонун бу кыайыа дуо? Анастасия Добрянцева, Роберт Набиев, Дьокуускай, Вести.